Guys, ini namanya Promedex. Promedex itu obat untuk mengatasi batuk, batuk kering, batuk berdahak, dan juga batuk yang disertai oleh alergi. Nah, chlorpheniramine ini yang merupakan anti alergi. Guaifenesin ini dapat mengencangkan dahak, sedangkan dextro ini dapat digunakan untuk mengatasi batuk kering. Nah, kemasannya ini satu strip seperti ini, isinya 10. Minumnya itu 3 kali sehari setelah makan. Nah, pada kemasannya sudah tertera ya.